ситиминэн быһа эфиргэ республика уһуннарын түмэн таһаарар Саха сир информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаардын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсин. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ис сыстыганнаах ыарыыта күөдьүйэн миэстэтигэр прокуратура бэрэбиэркэ ыытар. Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах нэһилиэгин олохтоохторо Киприяновтар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. Сунтаар улууһугар агро хайысхалаах оскуолалар өрөспүүбүлүкэтээҕи фестиваллара ыытылынна. Биллиилээх профессор, философия билимин доктора, история билимин хандьыдаата, бөлүһүөк Ксенофонт Уткин Үһүлгэн быйыл кулун маҥнайгы күнүгэр төрөөбүтэ 90 сыла туолар. Уус Алдан улууһугар үтүөлээх тренер Серафим Татаринов кэриэһигэр ыытыллыбыт бастакы турнир 205 быһый атахтааҕы түмтэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ис сыстыганнаах ыарыыта күөдьүйэн миэстэтигэр борокуратуура бэрэбиэркэ ыытар. Ол курдук Абалаахтааҕы республикатааҕы медицинскэй реабилитация салаатыгар кишечнай инфекцияны буллулар. Бүтэһик чахчынан 70 киһи, ол иһигэр 21 оҕо ыалдьыбыта биллэр. Эрэгийиэннээҕи доруобуйа харыстабыла министиэристибэтэ инфекционист быраастар ыарыһахтары көрөллөр, диагноһы чопчулууллар, ыалдьыбыт дьоҥҥо билигин туһааннаах көмө оҥоһуллар диэн иһитиннэрэр. Саха сиригэр саҥа байыаннай салаа арылынна. Ол курдук республикаҕа аан маҥнайгытын байыаннай комендатура киин гарнизона үлэтин саҕалыа. Саҥа салаа эбээһинэһигэр байыаннай сулууспалаахтарга быраапка уонна дьиссипилиинэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйыы киирэр. Маны тэҥэ ыччаты патриотическай иитиигэ кыттыһыаҕа, оскуолаларга эр санаа уруоктарын ыытыа, куорат тэрээһиннэригэр кыттыа. Саҥа салаа исписэлиистэрэ анал үөрэҕи Владикавказ куорат байыаннай полициятын үөрэтэр киинигэр бардылар. Манна физическэй бэлэмнэниини аастылар, быраабы үөрэттилэр. Киин куоракка дьиэни-уоту тутар кэмбинээт ДСК собуот арылынна. Собуокка панеллары элбэх этээстээх, чааһынай дьиэлэр, социальнай эбийиэктэр конструкцияларын оҥорон таһаарыахтара. Сылга ортотунан 35 тыһыынча квадрат метрэ дьиэни тутар былааннаахтар. Ханатар буолаха 223 сылга Ил Дархан собуо техническэй өттүн саҥардары көҕүлээбитэ. Билигин саҥардыллыбыт собуокка сүрүн үлэ Звезднай уонна Спортивнай микрорайоннар дьиэлэрин тутууга бара турар. Собуот сүрүн сыала республикаҕа дьиэ квадратнай метр иэнигэр сыананы 15 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии буолар. Сваяттан хаҕалаан бу бетоннай хаҥа үчүгэйдик оҥоһуллубут качестволаах плиталарга тиийэ продукция оҥоһуллан таххар халгы биһи манан томугурдаммаппыт эһиил уже өссө иккис модернизация иккис этапа түмүктэннэҕинэ 100 тыһыынча квадратный метр манна оҥоһуллуо. Кэлэр сылларга манна хаҥа проектор оҥоһуллахтарына манна уже бэлэм кыһыннары бэлэмнээн бараммыт сайыннары тиийэммит улуустарга уһубайта уһук хоту сытар улуустарбытыгар оскуола, детсад, врачебный амбулатория курдук наадалаах социальнай объектар эмиэ оҥорор били урукку былыргы кэмҥэ оҥоһулла сылдьыбыт проектары итили үчүгэй үгэһи уже тилиннэрэммит механабар эмиэ тутуубут эйгэтэ хайдарыгар улахан хамсааһын буолуо. Чурапчы улууһугар Саха Республикатын судаарыстыбаннай былааһын толорор органнарын 2024 сыллаах үлэтин отчуота үс күн устата ыытылынна. Ол курдук үс бөлөҕүнэн хайдан улуус бары нэһилиэктэрин кэрийэн ыытыллыбыт үлэни-хамнаһы сырдаттылар, нэһилиэнньэ туруорсар боппуруостарын иһиттилэр, протоколга киллэрдилэр. Отчуоттуур бөлөх салайааччытынан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Чулустан Борисов үлэлээтэ. Нэһилиэнньэ сүрүн туруорсар боппуруостарынан тыа хаһаайыстыбатын боломуочуйатын муниципалитекка ситэри биэрэн, үүт харчытын үрдэтии, Меркурий отчуотун судургутутуу, Арыылаах, Чакыр нэһилиэктэргэр оскуола тутуутун, Мындаҕаайыга сытар балыыһа, Кытаанах, Соловьев, Мугудай, Төлөй нэһилиэктэргэр саҥа хочуолунай, Бахсы, Арыылаах нэһилиэктэргэр суол оҥоруута курдук тыын боппуруостары туруордулар. Ону таһынан бу онно эмиэттэн биһиэхэ сүрдээх элбэх вопрос балыыһабыт боппуруоһа, манна быраас боппуруоһа турар. Миэхэ бырааспыт олордо сирбит суох. Манна благоустроеннай туох квартираны кинилэр дииллэр, оттон билигин кэмэ да оннук буоллаҕа дии. Ол быһыытынан оттон биһиэхэ манна ити ветка жилье диэнинэн үс 19 квартиралаах дьиэ тутуллуохтаатан тугу пока бу 25 сылга кэлбитэ, ол гынан 25 сыл балтаһылларга диэн ити буолла быһыылаах. Онон ол тутулуннаҕына манна биһиэхэ быраас да кэлиэхтээх уонна специалистар кэлэн олороллоругар сүрдээх условия буолуо этэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэһит илии тиийбэтэ алдьархай проблема буолла. Бу ону мин этиэм этэ бу олохтоох биһи нэһилиэктэрбитигэр барыта холобур Чурапчы туохтарыгар таас оскуолалар уйун боҕолор тутуллаллар. Хас биирдии оҕо тракторист уонна уопар идэтин баһылаан таххарын ситиһиэххэ наада. Үс күннээх үлэ түмүгүнэн киирбит боппуруостары боротокуолга тиһэн, үлэни салгыы ыытарга сорук турда. Сүрүннээн, олохтоохтор бырабыыталыстыба үлэтин сөптөөҕүнэн сыаналаатылар. Киирбит боппуруостар барыта сводный протоколга түмүллэннэр, баттананнар 2025 сыл устата үлэ ыытыллыаҕа. Биллэн турар, боппуруостар барыта биир сыл иһигэр быһаарыллар боппуруостар буотахтар, сорох боппуруостар бириэмэнэр дииллэр, элбэх үбүр дииллэр. Онон биир сылынан эрэ буолбакка, былырыыҥҥы да киирбит боппуруостар салгыы үлэлэнэллэр. Онон биир уларыйыы диэн своднай информационнай системаҕа быйыл киирбит боппуруостары барытын түмүөхтээхпит. Онон анализтыырга уонна бу боппуруостары кытта үлэлэһэргэ арыый көдьүүстээх буолуо дьонтон эрэнэбит. Бу курдук төһө да чэпчэкитэ суох кэмнэр тирээн турдаллар, дьон-сэргэ санаата бөҕөх, республика салалтата ыытар үлэтэ көдьүүстээх диэн олохтоохтор бэлиэтииллэр. Оттон кэккэ кыһалҕалары туоратыыга үлэ салгыы ыытылларыгар эрэнэллэр. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Маны тэҥэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын ааспыт сыллаах үлэтин отчуота Эдьигээн оройуонугар ыытылынна. Уон аҕыс кэлээх дэлэгээссийэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччыта Дмитрий Садовников салайда. Түөрт күн устата рабочай бөлөх оройуон бары нэһилиэктэригэр сырытта, биирдиилээн дьону кытта көрүстүлэр, улуус салалтатын общественноһы кытта сүбэ мунньах ыыттылар. Отчуот маҥнайгы күнэ Эдьигээн нэһилиэгэр ыытылынна. Мунньах иннинэ Дмитрий Садовников тыыл бэтэрээннэригэр Кыайыы аҕыс уон сыла үбүлүөйдээх мэтээли туттартаата. Оройуон киинигэр кэнники сылларга саҥа эбийиэктэр, олорор дьиэлэр үлэҕэ киирэллэринэн сибээстээн, соҕотох киин хочуолунай кыайбат буолан эрэринэн, нэһилиэги барытын ититэр ситимгэ холбуур сыалтан өссө эбии хочуолунай тутулларын нэһилиэнньэ хаһыс да сылын туруорсар. Онтон Баахынай нэһилиэгэр олохтоохтор 65 миэстэлээх оскуола-уһуйаан дьиэтин тутулларын туруорсаллар. Билигин тэрилтэ тымныы оскуолаҕа намматах дьиэҕэ үлэтин-хамнаһын ыытар. Проега туох баар госэкспертизаны барытын ааһан билин полный документ барыта бэлэм. Онуттан правительство бэйэтэ отчуоттуу мунньаҕа сэҥээрэн үс сыл иһигэр тутуллара оттон бигэргэтилиннэ диэххэ наада. Бэстээххэ тиийэ Дмитрий Садовников саҥа хочуолунайы баран көрдө. Санатан эттэххэ, сыл саҕаланыыта оскуола уһуйаан олорор дьиэлэр уонна гараас оттуллан олорбут хочуолунайдара бүтүннүү баһаарга былдьаммыта. Онон урукку хочуолунай оннугар бэрт кылгас кэм иһигэр икки аҥаар мегаватт кыамталаах саҥа хочуолунай тутулунна. Эбийиэк тутуута ЖКХ Альтернатива тэрилтэ инвестиялыыр бырагырааматынан кылгас кэм иһигэр түмүктэнэн, кулун тутарга холбоноро былааннанар. Хочуолунай боппуруоһа быһаарыллан, аны элбэх хайысхалаах киин уонна специалистарга аналлаах олорор дьиэ тутулларын нэһилиэнньэ туруорсар. Тилэх специалистар биһиэхэ тиийбэттэрэ проблема буолбута ыраатта. Биһи балааны нэһилиэкпитигэр оһох оттон олоробут бары. Котельный битигин суох, ол иһин буоллаҕына билигин эдэр специалистар улахан баҕалара суох. Тыа манна кэлэннэр хоттуохтарын нигин баҕарбаттар. Ол иһин буоллаҕына биһи оскуолабытыгар улахан баҕайы сүрүн проблемабыт ити кадр тиийбэтэ буолар именно. Хэп ону бүгүн отчет правительства биһи буоллаҕына ити вопроһу күскэ туруордубут. Бырабыыталыстыба оробуочай бөлөҕө улуус тутаах социальнай эбийиэктэрин көрдө-иһиттэ. Түөрт күннээх үлэ түмүгүнэн уопсай сүбэ мунньаҕа ыытылынна. Мария Аполлонова, Эдьигээн. Бүгүн Саха Республикатын Дэлэх холбоһуктарын Федерациятын председателин Николай Дегтярев 2024 сыллааҕы отчуота буолла. Манна республика идэлээх холбоһуктарын араас тэрилтэлэриттэн 130 киһи муһунна. Мунньахха социальнай партнерство ханна сүрдээһинэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйөөһүн боппуруостарын дьүүллэстилэр. Ааспыт сылга федерация 165 тыһыынча членин быраабын көмүскээбит, эбии 10 тыһыынча киһи идэлээх холбоһукка кыттыспыт. Онон маннык көрсүһүүлэр, отчуоттар наадалар дии саныыбын. Тоҕо диэтэр онтон биһиги биир общественнай түмсүү буоллахпыт дии. Бэйэбит бу общественнай түмсүүбүт чилиэттэрин туһугар үлэни ыытабыт. Кинилэр буолла онтон туох бу этиилээхтэрин, туох проблемалаахтарын барытын маннык истэргэ, маннык тэрээһиннэр олус туһалаахтар. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр туһааннаах салааҕа саҥа уларыйыылары ырыттылар. Онно кооператив салайааччылара уонна тыа хаһаайыстыбатын улуустарга сүрүннүүр салайааччылар кытыннылар. Салгыы Екатерина Амосова сюжетыгар. Үрүҥ илгэни эмис этии төһө дэлэтэллэрэ улуустартан ыкса тутулуктаах буолла. Ол эбэтэр боломуочуйалара кэҥээн, 14 көрүҥҥэ субсидия харчытын тус-туспа ыстатыйанан бытарытан буолбакка, үбүлээһини биир кыһыҥҥы лөглөччү ылаллар. Ону ааһан хас солкуобайга аһы-үөлү соҕотуопкалыылларын кэппиэйкэтигэр тиийэ суоттаан бэйэлэрэ бигэргэтэллэр. Ону тыа хаһаайыстыбатын салалтата хонтуруоллуур. Сылгыга холобура 5 тыһыынча нормативынан ааҕыллан турар эбит буоллаҕына, кинилэр критерий киллэриэхтэрин сөп. Биир биэттэн диэхтэрин сөп, уон биэттэн диэхтэрин сөп, сүүрбэ биэс биэттэн диэхтэрин сөп. Көрөннөр ставкаларын бигэргэтэн кинилэр хаччыларын онно оонньотуохтарын сөп. Уонна бэриллибит субсидияны 100% бэйэлэригэр хаалар гына үлэлэһиэхтэрин сөп. Аны туран бу сиргэ хотону тутуохпут, ол үрэх баһыгар сылгы баазатын оҥорон сыспай сиэллээҕи сырырҕатыахпыт, эбэтэр сайылыктары сөхсүтэн арыы таптайар тэриллэри атыылаһыахпыт диэн улуустарга бэйэлэрэ быһаарыналлар. Бүлүү улууһугар 29 мөлүйүөн тыырыллан, ону былааннаахтык үллэрэн туттуохтара. Сайылыкпытыгар, канибазабытыгар, хотоннорбутугар биир сумманы быһыахтаахпыт. Биэс биоһун миэстэлээх хотоҥҥо 5 мөлүйүөн, 100 төбөлөөх хотоҥҥо 10 мөлүйүөн, сайылыкка 5 мөлүйүөн, канибазаҕа 3 мөлүйүөн. Ол сумматтан бу именно киирэр хаһаайыстыба 30 бырыһыанын бэйэтэ уктаҕына бу комиссияҕа киириэхтээх диэн. Биллэн туран, үлэлиир-хамсыыр киһи элбэх буоллаҕына, ынах ыанар, от оттонор, бурдук үүннэриллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Томтор хаһаайыстыбатыгар икки хотонунан икки үүсчэкэ сүөһүнү этэҥҥэ кыстатан эрэллэр. Эдэр үлэһиттэри хаһаайыстыбаҕа өйүүллэр. Специальный уопсайдаахпыт, дьиэлээхпит, устроенный хааччыллыбах. Онон үлэһит өттүгэр полностью бүгүҥҥү күҥҥэ толору оснащенный олоробут. Оннотун эдэр ыччат тэһин кэлиэҕэ диэммит эрэнэбит. Биирдиилээн иккилээн бааллар. Үлэни кыайар-хотор дьону тыа хаһаайыстыбатыгар тардар туһуттан Агростартап куонкурус быйыл муус устар ыйга сабаҕаланар. Онтон Горнай улууһун сир бааһынай хаһаайыстыбата дьиэ кэргэн граныгар киирсэр баҕалаах. Хара сиргэ үктэниэххэ диэри тиийэр оттоохтор 270 хороҕор муостаахтарыгар төрдүнчэ ньиирэй эбиллибит. Билигин ото икки улахан хотонноохпут, икки тыһыынчаттаах квадратный метр иэннээх. Билигин пока баҕараттан эбииньэ Хотону хайыахпытын баҕарабыт, эбиинньэ иитиэхпитин да эбии диэн. Сүөһүлэри полосаакка диэммит пока оннук туттуохпутун эмиэ баҕарабыт. Оннук тутуннахпынаттан эн холобура били Меркурий деген бэйэбит киирэ буоллахпытына баҕар хайда эрэ булуон эмиэ сөп. Ветеринарнай ирдэбиллэри уонна тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин санаторийдарга сынньатыы туһунан мунньахха эмиэ ырыттылар. Онон араас өрүтү хабан киэҥ дьүүллэһии буолла. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах нэһилиэгин олохтоохторо Киприяновтар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. Тыа сирин дьоно ыраах хоту сиргэ ынах сүөһүнү, сылгыны иитэн үлэлэринэн-хамнастарынан үтүө холобур буолаллар. Оччолорго ити сэттэ уонус сыллардаахха Орто Халымаҕа Лобуйа бөһүөлэгэр баар техникумҥа араас улуустартан ыччаттар үөрэнэллэрэ. Кинилэр ортолоругар Руслан Киприянов эмиэ баара. Кини айан ырааҕын аахсыбакка Хаҥалас Хачыкаатыттан дизелист электрик идэтин баһылаары хоту сиргэ тиийэн кэлбитэ үйэ аҥарыгар чугаһаата. Кыра нэһилиэккэ үлэһит тиийбэт диэн көмөҕө ыыппыттара. Онно ол кэлэн манна фермаҕа үлэлээбиппит, мас кэрдибиппит, онно иһиллэн бу доҕорбун көрсөн дояркалыы иһиллэр этэ. Онтон ыла дьэ сөбүлэһэн Ыал буолан онтон ыла олоробут. Ыал буолан олоробутугар ийэбит анаабытын аҕа ол курдук тэнийэн ол күн бүгүҥҥэ дылы ол сүөһүбүтүн тутан олоробут. Онтон киһим бу техника киһитэ буолан кэлии барыы элбэх. Уонна дьарыга диэн бу эдэр эрдэҕиттэн туох сылгыга үөрэхтээх буолан ат сүүрдүүтэ күрэх хатта барар. Ити курдук Елена, Руслан Киприяновтар саастарын тухары тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар, ынах, сылгы куурусса ииттэллэр. Онуоха урукку сылларга төбөх саана элбэх буоллаҕына, кэнникинэн аҕыйаппыттар. Гөрүүчэйгэ, техника сапчааһыгар сыана ыарахана, итиэннэ онтон да атын кыһалҕа хаһаайыстыбалаахтары атахтыыр. Тэрээһиннээх улахан хаһаайыстыба дуогабардаһан батарар этин-үүтүн. Онтон бу кыра нэһилиэккэ бэйэбитинэн олорор дьон этэргэ дылы батарар сирбит суох. Ол иһин бу бэйэбит испитигэр эрэ эргинэри сөп буолар иитэбит. Киприяновтар биэс оҕолоох дьиэ кэргэн төрөппүттэр оҕолору, сиэннэри бэйэ аһынан хааччыйан олороллор. Манна быйылгы дьыл этэҥҥэ ортолообут да, нэһилиэккэ ардай аһыылаах буулаан, сылгылар тиэргэҥҥэ кыстаан тураллар. Бөрөлөр баар буолан бу тутан турар бары нэһилиэгинэ. Ол Күнүрүүн алыстыы иһиллибиттэр хаста булан кэлэннэр, ол иһин бары тутан билигин дьиэбитигэр батын аһата турабыт. Хоту сирин хоһуун дьоно ити курдук үлэни өрө тутан, үлэнэн дьоллонон, баар кыһалҕалары аахсыбакка, быр-бааччы дьаһанан олороллор. Нэһилиэк, оройуон сайдыытыгар кылааттарын киллэрэллэр, итиэннэ үлэлэринэн-хамнастарынан үтүө холобур буолаллар. Киһи хамсыыр, үлэлиир, сүөһүтүн сөбүлүүр, итинник ииттэххэ, көрдөххө, иһиттэххэ иһин киһи олоххо интэриэһэ да үчүгэй буолар. Үлэтэргэ диэри салгыҥҥа аһыллан, доруобуйата даҕаны бөҕө соҕус буолар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бөлү улуһа. Республика үрдүнэн 96 агро хайысхалаах оскуолалар бааллар. Итилэргэ оҕолору үлэнэн эрэ буолбакка, дэгиттэр дьоҕурдаах, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, олоххо бэлэмнээх буолалларыгар туһаайан иитэллэр. Сунтаарга Өбүгэ оонньуута диэн 15 төгүлүн ыытыллар республикатааҕы бэстибээл 60-тан тахса оҕону түмтэ. Күрэх умсулҕаннаах түһүмэхтэригэр Ольга Захарова ыһырта. Фестивальга аҕыс улуустан биэстии кыттааччылаах хамаанда оҕолоро дэгиттэрдэрин киһи сөҕөр. Кыыстыын уоллуун ох сааннан ытан кыыраталлар, ойбонтон уулууллар, аны туран оллоонноон олорон олоҥхолууллар. Үбүлүөйдээх фестивалы былырыыҥҥы күрэх кыайыылаахтара дойдуларыгар аҕалбыт үтүөлээхтэр. Алтонтон тахха участник кэлэн күрэхтэһэ ононтон да бары күүстээх бэлэмнээхтэр. Бу күрэхтэһии биһиги өбүгэлэрбит оонньууларын пропагандалыыр. Онно биир көрүҥ эрэ буотах, манна аҕыс улахан күүстээх өбүгэлэрбит оонньуулара бааллар. Спорт араас көрүҥэ уутуйан үөскээбит Чурапчы улууһуттан кэлбит үөрэнээччилэр ох сааннан ытыыга атын да национальнай көрүҥнэргэ күүстээхтэрэ көстөр. Өбүгэ оонньуулара оҕолорго мин санаабар эт-хаан өттүнэн доруобуйалара өрүшүй. Мин бүгүн бэйэм ох сааҕа кытынным. Мин санаабар үчүгэйдик кыттым дии санаатым. Биэс кулуот агро хайысхалаах буолан оҕуруот аһын олордобут. Улаатан баран бэйэбитигэр эмиэ туһалаах буолар. Уже билэбит хайдах хайыыбытын. Ону бэйэбит олордобут, бэйэбит хайыыбыт. Кэнники сылларга агрооскуолалары анал тосхолунан ойуччу тутан сайыннарыы барар. Хааччыллыылара биллэ тубуста. Ону сэргэ ирдэбиллэр да кытааттылар. Ситиһиилэр эмиэ элбэхтэр. Быйылгы бу Золотая осень Москва куоракка уосайа аҕыс агрошкола баран кытынна. Манна бүгүн мин актыппын баҕарабын Тулага оскуолата. Бу Тулага оскуолата 27 золотой медаллаах үс сыл устата. Манна элбэх золотой медаллаах хаха этигэр ханнык да тэрилтээх уол. Мин бүгүн аттаппын барабын Хатас оскуолата. Була олох эстирибеҥҥэ олох таҕыстылар ааттылар. Хаманы аттаппын барабын Суотта оскуолатын, Орослуода оскуолатын, Майа оскуолатын, Дириг оскуолатын уонна Маҕарас оскуолатын. Бу аҕыйах хонуктааҕыда мини-ферма аһылынна, агрошкола аста. Биир киһи 13 төбөнү көрөр кыахтаах уонна дохуот ахсар кыахтаах диэммит биһиги дакаастаары гынабыт. Ол Альшир боруода буллаана үүт боруода сүөһү буолар. Бастакы төрөөһүннэрэ, онон үрбэлиин литерин күҥҥэ ыгыы сылдьабыт. Өбүгэлэрбит оонньуулара дьиҥ олохтон сүһэн ылыллыбыттарынан ханнык да ураты тэриллэри миэстэни ирдээбэттэринэн уратылаахтар. Ол эрээри уустуктар, күннэтэ сыралаһан эрчиллиини, тулууру, дьулууру эрэйэллэр. Бу көтөх ынаҕы туруоруу диэн көрүҥ киһи дэбигис кыайыа, сатыа суох курдук эбит. Бастакы маннык хаятым, если честно. Левая атахпар 13 хаябытым, правайбар буоллаҕа 18-та. Онугата Мин правайым быдан күүстээх, онон правайбын шөдүк дьарыкты сатаабытым. Тыа сирин оҕолоро үлэһиттэрин, кыахтаахтарын, сатабылларын киһи көрөн үөрэр, киэн туттар. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Дьокуускай куоракка бүтүн Россиятааҕы Минэдэм IT күрэх республикатааҕы түмүктүүр түһүмэҕэ буола турар. Маны республика бары оройуоннарыттан 210 оскуола оҕолоро уонна устудьуоннар сыыппара эйгэтигэр бастыҥы быһаарсаллар. Түмүктүүр түһүмэххэ оҕолор оонньуу оҥоруутугар, патриотикаҕа уонна анал хайысхаларга практическай заданиелары оҥороллор. Оскуола оҕолорун үс хамаандата, устудьуоннар икки хамаандалара кыайыылааҕынан буолуохтара уонна өрөспүүбүлүкэ чиэһин бүтүн Арассыыйатааҕы күрэххэ кулун тутарыйга көмүскүү барыахтара. Мин профессиям IT диэн конкурспутун биһиги бу тохсус төгүлүн республикабытыгар саҕалаатыбыт. Бу күннэргэ элбэх тэрээһиннэр буолуохтара. Саҥа саҥа киирбит тэрээһиннэрбитин этэр буоллахпытынан бу муниципальнай таһымҥа бу конкурсу тэрийэр дьоҥҥо биһиги оҕолорбутун үөрэтэр учууталларга методическай көмө быһыытынан үөрэх программатын оҥордубут. Хаҥалас улууһугар Тиэтэбэҕэ Аҕа дойдуну көмүскээччи сылынан уонна Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы аҕыс сылын көрсө анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын сырдык ааттарын үйэтитэн үөрэнээччилэр байыаннай-патриотическай сүлүөттэрэ тэриллэн ыытылынна. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Иккис сылын ыытыллар байыаннай-патриотическай сүлүөккэ барыта уон хамаанда кэлбит анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэрэ уонна аймахтара бааллар. Бу сэрии долоонугар олохторун толук уурбут үс буойун Дьөппөн олохтоохторо. Илэттэн мин мин этэрээппэр сылдьыбыт икки уол бааллар. Онон миэхэ бу манна кэлэрбэр улахан чиэс буолар. Уонна оттон оҕолор үүнэн эрэр эдэр ыччаттарбыт маннык слеттарга кыттан дойдубут дьоллоох олоҕунан олорорун туһугар өстөөҕүт да кыргыһыыга олохторун толук биэрбит буойуттары өйдүөхтээхтэр. Тута күрэхтэһии түһүмэхтэринэн ыытыллан саҕаланна. Оҕолор хас биирдии бэйэлэрэ эппиэтинэстээхтик бэлэмнэммиттэр. Бэргэн ытааччылар кинематическай бинтиэпкэнэн ытыыга күрэхтэстилэр. Салгыы АК-74 Калашников автоматы ыһыыга-хомуйууга, автомат маҕаһыыныгар ботуруону угууга сүөккэһэҥҥэ түргэнник-тарҕаннык тутуннулар. Сүлүөтү тэрийээччилэр инники былааннара улахан. Инники былааммытыгар биһиги эһиилги күрэхпитигэр открытай республиканскай оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол аата уопсай Хаҥалас улууһуттан сүүмэрдэммит хамаанда туруораммыт уонна ыҥырыыннан атын улуус оҕолорун ыҥыраммыт күрэхтэһиибитин ыытыахпытын баҕарабыт. Эбиэт кэнниттэн военизированнай эстафета бэрт көхтөөхтүк, сытыытык, илин-кэлин түсүһүүлээх барда. Эр киһи оттон хорсун санаалаах буолуохтаах, тостубат толлубат, уонна куттаммат, аҕа дойдутун көмүскүүргэ бэлэм буолуохтаах дии саныыбын. Онтон туох мин убайым билигин туохха СВО-ҕа сылдьар. Ата онно хос эһээм аҕа дойду сэриитин төрдүн биир сылаахтан төрдүн биэс сылаах ааспыта. Эр киһи мин санаабар тугун хокуну ааһан туоллаҕына тугун службатын ааһыахтаах дии саныыбын. Дойдубут туһугар сырдык тыыннарын толугурбут хорсунун иһин эр санаа орденнар уонна мэтээллэр кавалердара, буойуттар, биир дойдулаахтарбыт Альберт Владимиров, Илья Васильев, Андриан Барашков умнуллубаттар. Дойдубут бэйэлэрин геройдарын өрүү билиэхтээх, ону үүнэр көлүөнэ ыччаттарбыт өрө тута сылдьыахтаахтар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Үүнэр көлүөнэҕэ туохха да сыаналаммат научнай, литературнай уонна духовнай нэһилиэстибэни хаалларбыт биллиилээх профессор, философия билимин доктора, история билимин хандьыдаата, бөлүһүөк Ксенофонт Уткин Нүһүлгэн быйыл күн Тарманыы күнүгэр төрөөбүтэ тоҕуһун сылын туолар. Кини төрүттээбит Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуула түмэлигэр киниэхэ анаммыт үбүлүөйүтүнэн нэдиэлэ устата барар тэрээһиннэр саҕаланнылар. Ол курдук Ксенофонт Уткин өйсүнэ Ньургун Боотура диэн быыстапка үөрүүлээхтик арылынна. Маны Нүһүлгэн Елизаветтэн түмэлгэ хараллан сытар баай матырыйааллар көрдөрүүгэ таҕыстылар. Ксенофонт Уткиҥҥа анаммыт араас тэрээһиннэр нэдиэлэ устата ыытыллыахтара. Бу быыстапка аата Ксенофон Уткин өй-санаа Ньургун Боотура диэн. Кинини итинник кини чугас доҕоро Константин Спиридонович Чиряев ааттаабыта Филиппиэн өй-санаа Ньургун Боотура диэн. Тас көрүҥэ хачаайы да буоллар, кини оттон өйүнэн, санаатынан уонна үлэтинэн олох модун күүстээх, кыахтаах киһи этэ. Бу Ксенофон Дмитриевич Уткин биир бастакы улахан үлэтэ билиҥҥилии эттэххэ проега төрөппүт оҕотун курдук кэриэтэ биһиги түмэлбит буолар. Бу түмэлинэн кини олус киэн туттар этэ. Уус Алдан улууһугар үтүөлээх тренер Серафим Татаринов кириэһигэр ыытыллыбыт бастакы турнир 205 быһыт атахтааҕы түмтэ. Күрэхтэһиигэ үүнэр көлүөнэ сүүрүктэрэ итиэннэ эр дьон дьахталлар кытыннылар. Биирдэлээҕим Айал Малкотин салгыр. Серафим Михайлович Татаринов олоҕун эдэр спортсменнар ситиһиилэнэллэрин туһугар анаабыта. Кини талбыт идэтигэр кыһамньылаах буолан элбэх өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнүн бэлэмнээбитэ, бүгүҥҥү тэрээһини кини оҕолоро тэрийсэ сылдьаллар. Ону кэккэ улууска туйаҕын хатарааччынан сүрүн тренеринэн Иннокентий Колодезников үлэлиир. Кини барытын хайдах эрдэттэн өтө көрөн хайаан иин диэбит курдук аан хайдах үүрэргин кини уже билбит буолар. Кини тылын иһиттэххинэ үчүгэйдик үрэҕин, тылын истибэтэххинэ куһаҕаннык үрэҕин диэбит курдук этэ. Эппитим дии диэччи хайаатаҕына маннык гыныахтаатын диир. Дьарык бүтүүтэ маннык спортсменнар бааллар, маннык оҕолор дьарыктанан ааспыттара диэн үчүгэй баайдык кэпсиир этэ. Ол иһин кини кэпсээнинэн хайааҥҥын ол мечта буола булаайа оҕоҕо. Күрэхтэһии кэмигэр болҕойон көрдөххө, аҕам саастаах тренердэри эдэрдэр солбуйан эрэллэр эбит. Ол эбэтэр көлүөнэ уларыйыыта үчүгэйгэ. Мини кытта үс тренер кэллэ. Мини, точнее, считайды. Ага, оҕолорго тренердыгым. Олору пока еще еще время көрдөрдүлэр. Холобур, Нам улууһа сүрбэттэн тахса киһилээх биир халыҥ хамаанда эбит. Кыргыттара даҕаны табыллан сүүрдүлэр. Примерно икки сыл дьарыктанабын. Времябар Хаһанан кэлээсигин ол метр? Ну, самый үчүгэйим аҕыс төрдүн хэттэ. Ата аҕыс алтон кэлээччи. Оттон уолаттарга Тимур 60 метрини сүүрүүгэ бээтинэҕэр икки бүк уһун уолаттары кэннитигэр хаалларан элбэх киһини сөхтөрдө. Ото самый түргэтээбитим аҕыс 31 это билигин билбэтим. Хаһа сүрбүн болуйум. Бытардын диэн аат. Дорожка хандаҕас. Үшүй хандаҕас. Онон бүгүҥҥү күн устата спорт дыбарыаһыгар Уус Алдан олохтоохторугар кус быһыйдар чаҕылхай сүүрүүнү көрдөрдүлэр. Айан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнү түмүктүүр хонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.